Kardom. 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 Kardom aprang si solangdo karbi arab doan aphan sami nilitum karbi hemtunpi lumbajong maklamalong karbi kurpho hinpen ke doan karbi aphan sami ningkang sam mante karbi ningkan kimia kardom pipajul kardom nilitum non karbi kurpho chelang petpen mante nilitum labang so arong along kedoan sarpi sarpupen chelang sinitum non kebang ji thang tarik isi aphan mante isi hini ke thom karbikur pho achujun bari mante barithe ke pasun ji aphan punitu kachesik kachedang non asai nitum rong along kedoan korte muti sarpi sarpu chelang pet sinitum non asai klempon bomlo Oh, lebang so hem mon kim bomang ke Barithe Karbi hut mane sala tum itu diamar Ngelitum Karbi kurpho Barithe kepasan ni pesin tim kado we arat pen surum si iklan kita milam. Ang sinasarpu cetai long niltum tobar kisoy. kedoan sonang do karbi arab mante karbi ang long mante angkang karbi ang long pen angtan kedo karbi tu masami bangsu karbi kurpho achujun along nang chitong don peji aphansi mante alira cham nang pidun ji aphansi nitum solang do karbi arab aphan nitum karbi kurpho ahin basami alang nitum phan ketuning rilo lapen alang nitum phan kurban thu alang nitum labang so long nang chitong ji aphan nitum karbi kurpho ahin pensi nitum pini ketuning ri lapun kardom